Le yimini omongikazi kunye noogqirha abangasoze bayilibale njengoko kunikezelwe ngegumbi eliza kujongana nezigulana ezinentsholongwane ye-corona. Eli gumbi lobuxhakaxhaka obusezingeni eliphezulu. We saw these 2 wards and we said, why are these wards lying empty? And she said it belonged to a private hospital. They left, everything was closed and we couldn't refurbish it. We don't have the funds to do that. So I said, if I refurbish it, will you put patients here? She said, yes. Nabo abasebenzi kwesibhedlele balamkele eliphulo. Okwangoku ndingavuma ndithi ewe kwibhedi izasincedisa kodwa asikabi nabo abantu ke like abongikazi noogqirha for uba mabasebenze. Ugift of the givers wathembisa into yobana uzawalungisa la mawodi. Namhlanje iveke ezimbini emveni koko silapha la mawodi matsha alungile anazo zonke izixhobo zayo nawuphinda umuntu ofika apha ongabe uhlaselwe sesifo. Eliphulo liza kunabela nakwezinye iidolophu kweliphondo leMpuma Koloni. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC nisemakhanda.